Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba alunu no profesór sira iha Eskola Sekundáriu Jerál Públiku Suai atu estuda. Tuir Xefe Estadu, sai manorin-na'in hanesan profisaun, nune'e fahe matenek iha kakutak husi livru, estuda husi manuál sira hodi prepara alunu ba futuru. Imi-nia moris responsabilidade todan ne'ebé imi simu hosi pai, mãe, hosi governu, hosi estadu, hosi nasaun, nakeda. Ohin ida de'it. Estuda didi'ak, estuda loroloron, dadeer, liurai, kalan. Mestre sira mós tenke hakaas an. Ita sai mestre, buka profisaun mestre para fahe matenek, matenek hosi imi-nia kakutak, hosi livru ne'ebé imi estuda, hosi manuál sira, para prepara oan sira-ne'e ba futuru. Portantu, iha grupu rua ne'e, ida mestre sira, profesór sira, ida estudante sira. Maibé mós iha uma, ambiente tenke di'ak para labarik sira bele iha kbiit atu estuda. Horta fó hanoin bainhira hakarak servisu iha rai-liur, iha Austrália, Koreia, Japaun no Alemaña, tenke envolve iha kursu tékniku profisionál. Tuir dadus, alunu iha Eskola Sekundáriu Jerál Suai hamutuk 1765, kompostu husi mane 809 no feto 956, ne'ebé eskola halo jestaun fahe ba turnu dadeer no lorokraik, tanba sala de aula la to'o. Iha turnu dadeer, estudante 12º anu, programa Siénsia Teknolojia no programa Siénsia Sosiál no Umanidade hamutuk sala 16, ho 11º anu programa Siénsia Teknolojia hamutuk sala neen, ne'ebé okupa hamutuk sala de aula 22. Iha turnu lorokraik, alunu 10º anu programa Siénsia Teknolojia no programa Siénsia Sosiál no Umanidade sala de aula neen, hodi okupa sala de aula 18, nune'e totál sala de aula hamutuk 40. Eskola ne'e ho nia funsionáriu hamutuk 59, tanba menus profesór, eskola refere kontrata tan profesór na'in 16, ne'ebé kontribui husi inan-aman 100 resin.